Jisu sa wekada dina, sa colata noda ca kei na ka rarawa kece, sa yacovi keda ga. Yali noda vakacegu ena sa rarawa tu. Ni na sega ni kerea na veivuke vei Jisu. Ena veretaki tiko se na loma sara tu. Ena ravi dina sara na yaloda vei Jisu. Sa rogoci keda tiko, sa lomani keda tu. Ena kalougata dina sa wekada ko Jisu. Ena tagitagi lako se na lomabibi tu. Nona idrodro na Turaga ko Karisito Jisu. Era dro wekada kece, se ra beci keda tu. E ligana meda cegu, sa wekada ko Jisu. Da rawa vata mai na masu, kerea meda cavuta vata na masu ni Turaga, rua, tolu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakavakauqeti na yacamuni. Na sa caka mai lomalagi. Solia vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, a mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni Jisu. Dua ga na lesoni lekaleka na noda na siga levu edaidai, kena mai na Joni kena wase 15, tikina e 12, 13. Ni oti na qai wili sara vei keda na tikina e 17. Joni 15, 12, 13, ni wili sara vei keda na tikina e 17. Vaqo na kena rogo. Sa noqu vunau oqo mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Sa sega na loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Tikina e 17. A veika oqo kau sa vakarota vei kemudou mo dou veilomani. Me cegu vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa rogo vei keda ena mataka edaidai. Sa dua na noda masu. Ni vosa mai vei keimami na Kalou. Keimami sa sureti kemuni na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni vakararamataka vei keimami na nomuni vosa. Rokovi ka dokai na yacamuni na nomuni vosa. Vosa ni gusuqu, vakananu ni lomaqu me donu matamuni na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Na vakasama levu ni nona loloma na Kalou. Isolisoli levu e soli o Jisu sa i koya na Luvena. Kauta voli mai na isolisoli levu sa i koya na loloma ka wasea na Kalou vei keda. Ka biuta vei keda ena dua na vakasama levu ka kaya vaqo, e dua na ivunau vou au sa kauta mai vei kemudou. Na ivunau oqo sa i koya mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Ena vakasama levu oqo ka tiko kina na nona ivakaro na Kalou, keda vinakata se sega. Eda sa vauci kina ena loloma oqo, vakatakila na Luvena. Ka kaya sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Toso tale na dua tale na vakatagedegede. Na solisoli levu e solia na Kalou, sega wale ga ni Luvena, sa i koya na nona loloma. Ka noqu masu, rarama ni vosa ni Kalou edaidai, ka tosoi keda tiko ki na dua tale na vakatagedegede, sa i koya ni sa solia mai o koya na Luvena vei keda na nona lomani keda. Ka siro sobu mai, kaya na Filipai wase 2 na tikina e 5, lako sobu, ni sa vakalalai koya ka tautauvata me tautauvata kei na tamata. Ka siro sobu mai ka vaka kina o keda. Ni sa solia vakayauyau vei keda na Kalou na nona loloma me da veilomani vaka kina. Sa i koya na ivunau levu. Kaya na imatai ni Korinica kei na wase 13, se mani vakacava na veika e tiko vei keda se na veika eda taukena, kevaka e yali na loloma, ka wale na veika taucoko. Ka noqu masu, kau vakabauta ena vu ni yaloqu taucoko ni nona vosa na Kalou edaidai sa kacivi keda tiko ga me da veilomani. Na vanua me lomana na lotu, na lotu me lomana na vanua, lomana na matanitu, ka vakauasivi vei keda na lewe ni vanua me da veilomani me vaka sa lomani keda na Kalou. Vakalalai koya, siro sobu, vosota na malumalumu, guilecava kece na veika kece eda malumalumu kina, ka rawa ni vueti keda mai me da tiko tale ga na vanua sa tiko kina. Kevaka sa vaya na nona siro mai na Kalou, na noqu masu ni na sega wale ga ni cava i ke ena siga nikua na noda loloma ena toso yani ki na vanua e dodonu me toso kina. Sa i koya, mo dou veilomani me vaka au sa lomani kemudou. Me da masu. Keimami sa cuva na Kalou ena nomuni serau ena siga levu edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vakaro. Ni sega ni kerei keimami, sega ni vakamasuti keimami. Sa nomuni vakaro me keimami veilomani me vaka ko ni sa lomani keimami na Kalou. Me rawa na Kalou ni vakarokorokotaki na yacamuni ena vanua oqo. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou na neimami lakolako na siga nidai. Keimami sa kerea na nomuni veivuke na Kalou levu na Yalo Tabu me ukucavutaki na nomuni loloma, me basika kina na nomuni loloma. Mo ni rairai kina na Kalou ena nomuni loloma na Kalou levu na Yalo Tabu. O ni sa tiko vata kei keimami. Me vakarokorokotaki na yacamuni ena ituvatuva kece keimami sa vakarogo leva ena siga nidai. Mo ni basika kina na Kalou dauloloma, Kalou yalololoma ena neimami bula ena siga nikua kei na ituvatuva sa vo. Keimami cuva na masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ena Jisu. Emeni. Sa vinaka sara vakalevu turaga talatala. Talatala qase ni tabacakacaka o Savatu. Na ivaqa vakayalo tekivu ni sa toka kina na nodatou soqo ena mataka lailai vinaka saka edai. Au taura saka na gauna oqo ka ena vuku saka ni vanua. Na vanua o Nubu, na vanua o Jilivalevu, na turaga na Tui Nubu. Jilivasewa, vua na turaga na Tui Caunisa. Nasoqo, vua na turaga na Tui Nasoqo. Kidavaki saka kina na noda vulagi dokai na mataka vinaka ni siga nikua. Ni bula saka, cola gali. Vinaka saka vakalevu na rogoca na kaci saka ni vanua, na kena sa mai wawa dede saka tiko. Vinaka saka vakalevu, ni bula vinaka, ni mata vinaka saka mai. Nuitaka ni na soqo edai eda na marautaka vakalevu. Taura saka tale ga na gauna saka qo ka kidavaki saka tiko kina na turaga minisita, tabana ni qele ni matanitu kei na iyaubula. Taura saka tale tiko ga na gauna qo ka tiko saka tale ga na veitacini minisita, minisita ni tabana ni teitei, vaka saka tale kina minisita ni iTaukei Affairs. Vinaka saka vakalevu na tiko saka nikua. Ra tiko saka tale ga na tabana ni veimatanitu. Ra tiko saka na valenivolavola ni talai veivuke. Ra tiko saka tale ga na tabana ni matabose ni qele maroroi, na nodra CEO. Ra tiko saka tale ga na nodra valenivolavola na DO. Tiko saka na veitabana ni matanitu ra tiko rawa nikua, ra rawa ni mai vaivotavota tu se ra mai sarava tu na siga edai, siga lagilagi. Sa da vanamata mai ka tu mai kina ira noda qase. Sa da mai yacova tu na siga edai, sa da kalougata ni da donuya na tiki ni aua oqo, na tiki ni siga edai. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni gole mai. Da rawa ni da mai duavata, da mai marautaka na kena sa vakasukai saka na qele saka na Angel tu. Ni bula vinaka Colagali, nuitaka ni da na marautaka na soqo edai. Mai dua saka ga na noqu vosa ni veikidavaki vei ira na noda turaga ni vei ira na noda vulagi dokai, vakasaka tale kina vei ira na ivakalesilesi kei ira na tiko rawa nikua, sa vakasaka na kena levu. Au sa sureti ira saka na nona yalewa, keredratou gole cake saka ga mai me mai caka saka ga na veivakasolesolitaki vei iratou na neitou vulagi dokai. Na saka. Dou vosota. Vinaka, dou vosota saka, me vica saka na veisau tubukoso ena vuku ni noda porokaramu edai. Sa taura saka tiko na gauna qo ena ke meu sa rawa saka ni kerei vukevuke ni Director of Lands, Mister Pisai Vulawalu, kerei ni na itukutuku, na italanoa me baleta na uma qele sa suka edai. Turaga Director. Sa tiko saka na gone turaga na iliuliu ni noda matanitu, turaga na Prime Minister. Sa tiko saka na gone turaga na italatala qase, na ilesilesi saka ni Bose Komiti. Ni sa tiko saka na gone turaga na Tui Nubu kei na veituraga bale saka ni vanua vakaturaga, na nodatou vanua vakaturaga. Tiko saka na turaga na minisita ni qele, na veitacini vakaminisita, turaga saka na minisita ni veitabacakacaka iTaukei, turaga saka tale ga na minisita ni teitei. Ni tiko saka na gone turaga na Vunivola Tudei, tabacakacaka saka ni qele kei na kena iyaubula. Ni tiko saka na vakalesilesi vakamatanitu. Eda mai tiko saka ena soqo lagilagi ena mataka saka edaidai. Noqu itavi dokai ena mataka vinaka nikua meu vakamacalataka saka vakalekaleka na italanoa ni qele saka oqo na NG2 kei na veiqaravi saka e qaravi saka kina. Ko da rawa ni mai vakadinadinataka saka tiko na siga levu ena mataka vinaka nikua na soqo lagilagi ni kena mai vakasukai saka tiko na tiki ni qele saka oqo. Na qele saka oqo na Nadala NG2 e dua toka na uma qele levu sara ka rauta tiko e 15,000 na eka na kena levu, se tautauvata ni 6,070 na eketea vakarivirivi na kena levu kece. Ena 1905 era lomasoli saka kina na iliuliu ni mataqali Nadala ena gauna saka oya me ra solia kina na kedra uma qele oqo me vakayagataka saka na matanitu koloni me yaga na bula raraba ni lewe ni vanua. E a saumi tiko kina na rede ni qele ka vakatokai na quit rent, e rauta e 25 na paudi ena veiyabaki. Ena 18 ni Julai 1986, ena ruku ni tabana e 18 ni lawa ni taukei ni Taukei Land Trust Act, e a kovuti kina e rauta e 560 na eka na qele ena loma ni NG2. Ia, ena ika25 ni June 2002, e vakadonuya kina na matabose ni Cabinet me sa kovuti kece na vo ni uma qele ena NG2 ki na mataqali Nadala ena yavusa Nobu. Ia na cakacaka saka oqo ena gadrevi kina me saveitaki na iyalayala ni qele saka oqo me rawa ni kilai vakamatata na kena iyalayala ka vaka kina na vanua taucoko e kovuta. Au gadreva meu matata ga vei keda ni na qai rawa ga ni vakataucokotaki na kena vakalawataki na vakasukari. Ni uma qele saka oqo, kevaka e sa kilai vakamatata na iyala ni vanua e kovuta ka me rawa ni toqai ena legal notice e gazetaki, koya saka eda sa mai vakadinadinataka ni sa mai vakavotukanataki ena siga daidai. Era mai qarava saka na nomuni tabana ni sovea ni matanitu kei na soveataki na iyala ni vanua ni uma qele saka oqo, ka rauta ni 63.5 na kilomita na kena balavu na iyala ni vanua. Ni da raica na rabailevu kei na balavu ni vanua me soveataki oqo, e tiko vata kina na kena voravora ni ituvaki ni vanua e delana lelevu, ka vavaku na kena veikau, ka vaka kina na veiuciwai e drodro voli kina. E tiko saka e loma na ulunivanua cecere duadua ena noda vanua ka kilai na delana ko Tomanivi se Mount Victoria. E wavokita na delana cecere saka oqo na iyala ni vanua na NG2, koya me rauta me ratou soveataka na cauravou. Oqo saka na vanua era curuma ka vorata na kena dredre na lewe ni timi ni sovea ni matanitu. E curumi saka na kena veiqakilo, cabeti na kena veidelana, takosovi na kena veiuciwai, ka ra keba tiko e veikau ni toso tiko na cakacaka. Vosoti na batabata ni vanua kei na sagai me qaravi ka vakacavari vakavinaka na itavi bibi saka oqo. E so na ivakalesilesi ni sovea e vakavula na nodra sega ni raica na nodra matanivale ena nodra mai keba voli me ra qarava saka na itavi bibi oqo. E via taura toka na e 10 na yabaki kei na qaravi tiko na cakacaka ni sovea oqo, ni bera ni qai mai vakadonui na survey plan ena yabaki 2022. Na iotioti saka ni macawa, sa qai bau nanuma meu cabe saka mai ni sa mani dia tiko ni qele na yasayasa vaka-Ra, meu mai keba vata kei iratou. Kau kalougata niu bau tukia tale ga na iotioti ni peki, na maka ni qele saka eda sa mai tiko kina daidai. Toso tiko na gauna era cabe saka tale, tale yani na iliuliu ni mataqali Nadala kei na lewena kei na nodra valenivolavola na turaga minisita ni qele. Ena nodra kerea saka tiko ke rawa ni veisautaki na kena kovuti na qele kei na kena vakasukai sara ga na kena taukeni na qele. Ra mani ciqoma saka na turaga minisita nodra kerekere na lewe ni mataqali Nadala, ka vu ni kena caka tale e dua na cabinet paper ena ruku ni tabana e walu ni lawa ni qele ni matanitu, me vakasukai tale na kena taukeni na qele na NG2 vei ira na kena itaukei dina ni sa mai cava na inaki taumada e a taurivaka kina na matanitu me vakayagataka ena bula raraba. Sa mai vakacavari vakavinaka na cakacaka saka oqo, ka sa lesi na kena tiki ni siga, ka donumaka na siga edai me da vakadinadinataka na nona dinataka tiko ga na noda matanitu, na nona dinata tiko ga na noda matanitu na veika e vauci kina oya me vakasuka tale na uma qele ki vei ira na kena itaukei dina ni sa mai cava na inaki taumada e a taurivaki kina. Ni oti saka oqo, sa na qai rawa ni dolava yani na veikatuba eso ni veivakatorocaketaki mo ni na curuma yani, ka sa na vakarawarawataka tale ga na veiqaravi ni veitabana duidui ni matanitu era tiko rawa tale ga kei keda na siga vinaka edai me ra veivuke yani kei na veika eso e gadrevi. E se matata saka tiko vakavinaka vei au na mali nodra vosa na iliuliu ni mataqali Nadala era kaya saka vei ira na turaga na minisita ni qele ena gone ni bose na valenivolavola mai Suva, ka vaka oqo: Na gagadre titobu ni yaloqu ni bera ni qai kaciva yani na noqu bula na Kalou, me sa bau raica na mataqu ni sa suka na keimami qele oqo kei na noqu mataqali kei na kawa bula ni vanua Nadala ena veisiga ni mataka. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa lesia na siga edai meda mai soqo vata kina ka marautaka vata. Ni sa qai donu vua ni sa mai vakasotaki kina na qele oqo na Nadala Ejito. Eda vakavinavinaka saka kina vei ira saka noda iliuliu ni matanitu, turaga na Prime Minister, ni ra tomana saka tiko ga na nodra cakacaka vinaka. Ia na kena sotava tiko vakavinaka na gagadre ni lewe ni vanua kei na noda vakacegui vakavinaka, me vaka eda sa vakadinadinataka saka tiko ena siga edaidai. Sa tu kina na vakanuinui vei kemuni saka na lewe ni mataqali, ni na vakayagataki sara vakavinaka na nomuni qele oqo, ka me ivurevure tu ni bula sautu ena veitabagauna sa tu e matada. Mo ni kalougata saka tiko ka qaqa tiko ena veigauna kece sara. Ni mani tiko saka mai dua saka tiko na noqu itavi lekaleka meu vakamacalataka saka tiko na italanoa ni qele saka oqo na Ejito, sa vaka saka tiko na kena lewa. Na sa vale. Vinaka saka vakalevu turaga vukevuke ni director ni tabana ni qele ni matanitu kei na iyaubula. Da raica toka na titobu ni veiwasei me vakayacori toka na matakila edai, na dede ni veiqaravi me vakayacori tu na tabana ni matanitu. Vakavinavinakataki saka tale toka kina na loloma, na veisusu era mai vakayacora saka toka na vanua. Na gauna saka ni veiqaravi, vinaka saka vakalevu na italanoa me baleta na ibolebole, vaka saka tale kina na sasaga kei na gu ni vanua kei na matanitu, rau mai veiwekani vinaka sara, sa mai vakacavari saka kina itavi. Edai sa qai kena icavacava saka. Sa kena gauna saka qoka, sa na sureta saka toka kina na noda vulagi dokai, na turaga na Prime Minister, mai dua saka na nodra vosa me baleta saka na noda soqo vinaka edai. Vinaka saka. Na vakalevu na itavi, drau na dau tuvana na soqo. Tou na dau kerea na nomuni veivosoti na turaga Tui Nubu, vaka kina vei kemuni na vakailesilesi vakamatanitu kei na veitabacakacaka taucoko ena kena mai veisautaki e vica na ka ni bera ni tekivu na noda soqo. Sa lako tiko mai sa qai vakarogotaki mai vei au e dua na itukutuku. Sa mani nanuma kina ni na vinaka me kua mada ga ni caka e dua na ivakarau ni veivakaturagataki vakaitaukei vei keitou na veiqaravi tiko na matanitu ena gauna oqo. Da waraka ni na qai kacivaki mai vua na turaga na peresitedi na itukutuku ya me da na rogoca raraba. Sa tiko na gone turaga na Tui Nubu. Tou tiko ga na turaga na iliuliu ni mataqali, mataqali o Nadala, kei kemuni na lewena. O cei beka na turaga Tui Nubu? Ni bula vinaka. Oi, sa vinaka. O turaga ni mataqali, drau bula. Vinaka vakalevu, vinaka. Tiko na turaga minisita ni qele kei na iyaubula ni matanitu. Tiko na turaga na italai, na minisita ni tabacakacaka iTaukei, na turaga iliuliu ni veitarogi vanua kei na iqoliqoli, na daunilewa ena tabana ni qele maroroi. Tiko tale na minisita ni teitei. Ni tiko na vakailesilesi vakamatanitu. Tiko tale ga na qase ni talatala. Vinaka vakalevu na vaqa vakayalo momona eda mai vakasarava toka kina na itukutuku ni loloma, na ivakatagedegede ni loloma, cecere duadua me vakaraitaka vei keda na Kalou ena nona mai solia ga na nona bula vakataki koya ena vunivanua mai Kalivari. Eda vakarau vavaca tiko yani oqo na iotioti ni macawa meda na vakananuma kina na cabo bula oqo. Taumada na noda vakavinavinaka ena vakarokoroko vei ira taucoko sara na turaga ni vanua oqo era sa vakacegu yani na kena veitarataravi mai. Kemudou na bula donu tiko na gauna oqo, vaka kina vei ira era sa cadra cake tiko mai me ra dau ni veiliutaki ena veisiga ni mataka. Vakavinavinaka tiko na vanua vei kemuni ena veilewa lelevu ni sa vakatauca oti me baleta nomuni vanua, me baleti Viti ena kena veitabagauna, mai na gauna vakoloni, na gauna ni tugalala, me yacova tiko mai oqo. Sa noda masu ni na tomana tiko na nona veivakalougatataki na Kalou vei kemuni ena nomuni veiqaravi vakaturaga, vakavanua, kei na kena semati na nomuni veiqaravi kei na veiqaravi ni matanitu, ka ubia koto na veivakalougatataki nodra italai ni Kalou bula era veiqaravi tiko ena lotu. Vakavinavinakataki tale ga vakalevu na nodra vakaio mai na vakailesilesi eso era mai tiko ena qaravi ni soqo bibi oqo. Dodonu meda marau tiko, vaka ga ni da soqo tiko ga oqo ena noda vanua e Viti. So na gauna e dau tubu so na ka e dau yalani toka kina na noda veimarautaki. Kau nuitaka ni dua na vosoti keitou kina ni mai kau tani eso na ivakarau ni veimarautaki vakaturaga vakavanua ena vuku ni noda soqo nikua. Dua tani toka na noda soqo nikua. Dau rai vakayacora tu ga na turaga minisita e qarava na qele vata kei na minisita ni veiqaravi na tabacakacaka vakaitaukei vata kei iratou mai na tabana ni qele maroroi ni iTaukei na mataqali soqo vaqo. Ko oqo ratou sa bau kerei au matua sara toka ga mai kina. Yalo vinaka mo na tiko na soqo oqo. Qai vakasagai e dua na tiki ni siga me veirauti ka sota tale ga vata kei na nomudou ituvatuva na turaga ni vanua. Taroga toka nikua na itukuni ni veisoli a vakayacori ena kena soli taumada na vanua oqo ki na matanitu vakoloni, 120 vakacaca na yabaki sa oti. Eda mai sota tiko oqo ena kena sa qai mai vakacavari vakavinaka na kena vakarautaki me vakasukai tale na Native Grant 2 se NG 2 vei kemudou na kena itaukei taumada. Mai solia na nomudou turaga ni mataqali ena dua na gauna oya ka mai vakayagataki tu ena matanitu ena veinaki taucoko ka a vinakati tu mai ena gauna oya. Niu vakaraica toka na kena itukutuku, sa dua na gauna talei e mai soli lesu tiko kina na lewa oqo ki na ligamudou. Ni da vakaraica na veika e sotava tiko o vuravura na gauna oqo. A toso tiko na veivosaki me baleta na noda maninitaka na vakayagataki ni noda lori kei na motoka. Ni namaki tiko na vakadredretaki na kena toso mai na noda vanua na waiwai era cici tu kina na idini, na motoka, na lori. Sa kerei tiko mai kina meda maninitaka na noda vakayagataki waiwai. Sa tukuni tale tiko ga ni na dodonu meda na nanamaki ena kena na toso cake na isau ni bula, na cost of living. Me baleta na kena usani mai vakabalavu na veika eda mai volia tiko e Viti. Ena vuku ni tiko e vavala, yaco tiko na veiyasai vuravura eso, ka na vakadredretaka na kena kau mai na ka eda dau vakayagataka e Viti. Niu raica na kena soli taumada kei na inaki taumada ni matanitu na veivanua mai, na vanua ka mai vakalusukari laivi tale tiko oqo, 15,000 na eka. Sa dua na vanua vakaitamera. Au taroga toka, e cava beka a soli taumada kina? Sa qai raica ni sa lako mai vei au na kena ivakamacala. Sa bau dua na inaki bibi, titobu, kau vakavinavinaka vakalevu vei ira na turaga ka ra vakadonuya. E dua me rawa ni dua na vanua me ra na mai vakaitikotiko kina o ira era tauvimate, ena mate veitauvi totolo, ka rawa ni rabailevu na kena teteva yani na noda lewe ni vanua. Ni sa qai vou tiko vei keda na veimataqali mate eso e sega ni ra dau tauvimate kina na noda qase e liu. Sa mai veiveisau na noda ivakarau ni bula. A veisau na ka eda kania. Sa sega ni qai levu na noda yavavala. Vaka eda vakarau wilika tiko ena pepa ena macawa sa oti, e 40 mai na 100 vei keda na lewe ni vanua o Viti eda sa rui levulevu sivia. Ni vosota, e rogorogo bibi. Baleta ni sa mai veisau na ivakarau ni noda bula. Keda na, kemuni na turaga, keda na tagane, eda dau taubale vakabalavu na iteitei. Se da lai vakasasataka mai na kena icoi ni ka me kau mai. O ira na marama era qoli, era lako sobu i waitui se ra lakova na veiuciwai, kau mai na icoi ni keda. Era cakacaka tiko me ra kana. E veirauti kina vakavinaka na kedra lelevu kei na ka era qarava. O keda sa sega soti qai levu na noda yavavala. Au vakasamataka toka mai na nona veisureti yani na minisita meu lako mai nikua, sa na qai vakaoti tiko na itavi me qaravi na yasayasa vakara ni mataka. Au nanuma mai na ka e tabaki ya mai na tabana ni bula. Au vakasamataka, e sa dua na gauna talei qo vei ira na sega ni cakava tu na cakacaka vakataki keitou na minisita qo, e sa gauna sara ga ni galala me keitou sa bau dau vakacegu tu kina ni Siga Vakarauwai, Siga Tabu. Sa keitou qai lesulesu tiko i vale na kena mai caka na cakacaka vaqo. Ni dau levu tiko na kena vosataki vakadiloi na levu ni sau e keimami saumi tiko kina na cakacaka vakamatanitu. Tekivu mai vei keimami na tiko ena loma ni bose, bose lawa, bose yaco. Lako mai vei ira na veiqaravi vakamatanitu. Au nuitaka ni da na raica tiko na kena dredre kei na balavu ni gauna era cakacaka kina. Na noa au kerea vei iratou mai valenivolavola, bokoboko kece na icina, kua ni yavala tu na misini ni kena vakabatabatataki tu na rumu qori, au na sega ni lako yani, au na toka ga yani ke, dua na ka dou vinakata dou qiri mai. Me yacova niu qai biubiu mai meu lako mai Rakiraki. Ia ni sa nanamaki tiko o Viti ni na dredre mai na waiwai me cici kina na lori se idini, na kakana me da na kana kina, ni na toso cake na kena isau. Na kena soli na vanua oqo, dua na kena inaki taumada ya, me ra lai qaravi kina o ira era tauvimate ena mate veitauvi vakarawarawa ka na dredre ni wali. Dua tale na kena maroroi na veikau ni noda vanua. Ka vinakati tale ga me na vakatetei se me vakarabailevutaki na vanua era bula kina. Kena ikatolu na kena vinakati me na maroroi me na tei kina na koko kei na kofi. Macawa sara ga sa oti na keitou veivosaki na bose yaco, vakacava na koko vata kei na kofi, au taroga toka. A kau mai liu. Sa tu mai vei na kena ivovo ena gauna oqo? Ni sa na sega ni rawa ni kau mai na kofi kei na koko mai vavalagi baleta na leqa ni valu sa caka tiko. Sa gauna oqo me da sa vakadikeva kina. Tiko na tabana ni, na minisita ni tabana ni teitei. Na cava soti e rawa ni vakayagataki kina na noda qele ena gauna oqo? Eda kua kina ni volia mai na ka e volitaki tiko mai vei keda mai vanua tani. Ia nikua eda mai marautaka tiko kina. Kena sa qai mai vakalesui na qele oqo me vaka ga na ka e volai ena yavu ni vakavulewa. Keimami mai muria tiko ga oqo na veika e tiko vakalawa, tiko na lawa ni qele iTaukei, tiko lawa na qele ni matanitu, vaka kina na yavu ni vakavulewa. Sega ni dua na cakacaka mana vakasauri e qai mai caka oqo, sa balavu toka mai. 120 na yabaki. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na nomudou vakatara tu. Mai na ika15 ni June, 1905. Dua na gauna balavu. Vica na macawa sa oti a soli lesu na nodratou na turaga mai Sukanacagi, dua tale ga na tiki ni qele. E veidonui vata kei na ka veileqa eso e yacova tiko mai na noda vanua ena gauna oqo. Na kena veiososoi na veikoro lelevu. Sa gadrevi na vale ni vanua ni veivakavaletaki na voleka na veikoro lelevu. Tukuna toka vei iratou, dou vakasamataka de mani vinaka na vakayagataki na vanua sa soli lesu qori vei kemudou me dua na vanua ni veivakavaletaki. Vei kemudou na turaga ni mataqali vakaturaga oqo, de mani dua na gauna dou nanuma me mai dikevi tale me baleta na tei ni ka eso a nanumi taumada me mai tei kina, me rawa ni vakalailaitaka na veika e dau lia tiko mai vanua tani. Ni vosota ni balavu sara toka na ka e volai mai oqo. Ia na veika kece oqo sa rau tuvana oti o rau na sa vosa i liu. Sa rau vakaraitaka oti tiko mai na veika taucoko ga e tukuni mai ke, na levu ni vanua e raici, na veika ka wasei taumada me tikivi taumada me rawa ni vakayagataki kina, na yavu ni vakavulewa, na tikina e 28(2), na veika kece a sa tu rawa tu. Sa neitou itavi ga na tiko oqo me keitou mai vakayacora. Me keitou mai vakayacora ya na inaki ni bose yaco. Me vosa, me bose, me yaco na ka e bosei. Keitou vakavinavinaka kina. Ni vosota ni mai musumusuki sobu na ivakarau ni noda veimarautaki vakaturaga vakavanua me baleta na ka sa yaco tiko mai Suva. Au nuitaka ni dou na ciqoma. Na mai marautaka tiko ga nikua na lomasoli ka a tu vei ira na nomudou qase e liu, nomudou turaga e liu. Ko nuitaki ni na vaka kina na nodra rai na veiliutaki na gauna oqo, na veivuke tiko kina na matanitu, tabana ni qele maroroi ni taukei kei na tabana ni veitarogi vanua. Da vakavinavinaka sara vakalevu ena veika eratou qarava tiko na tabana ni matanitu, na tabacakacaka iTaukei. Toka qo na nodratou minisita, toka na vunilewa ni qele maroroi. Tiko tale ga qo na minisita ni qele kei na iyaubula ni noda vanua kei rau na nona ivukevuke. Rau na dau qarava na kena cakacakataki vakamatanitu. Da vakavinavinaka vakalevu ni a ratou sa bau oca vinaka ena kena sagai tiko me mai so beka e tukuna ni vakadodonutaki na veika e a cala e liu, e sega, sega ni cala e liu. A donu tale ga e liu. Sa sagai ga oqo ni sa mai cava na kena inaki taumada me sa vakalesui tiko mai vei keda. Donu na ka era cakava e liu, donu tale ga na ka ni cakava oqo. Sa nodra, vakabauta ni nodra itatau ga mai vei keda oqo me da vakayagataka vakavinaka. Ni ra solia me 120 na yabaki me tu mada na liga ni matanitu, ni na yaga vei keda raraba. Ni sa soli lesu oqo, sa nuitaki ni o ni na tomana tale ga na ivakarau ni vakasama rabailevu oya ni loloma me yaco kina na bula. E vaka e tukuna na iVola Tabu, me rawa vakalevu sara. E osooso sara tiko vakalevu na turaga minisita ena nona vakasaga tiko na veikerekere eso sa lako tiko yani me baleta na veika oqo. Vaka ni rogoca na kena vakamacala taumada, a sa nanumi mada e dua na gauna ya me soli. Qai nanumi ni vinakati me vakasavasavataki, me dikevi sara tale vakavinaka, caka na kena saveataki, butuki vakavinaka, vakadeitaki vakaivola, sa qai rawa ni mai caka na nodatou soqo nikua. Ia da vakavinavinaka kina vakalevu vei ira taucoko sara ka ra vakaitavi ena kena vakarautaki na veika me donu tu vakaivola vakalawa me yacova na nodatou qai mai sota nikua. Na mai tiko kina na qase ni talatala, ni tiko na turaga ni vanua, dau tiko na vakailesilesi vakamatanitu, ni tiko na turaga kei na marama, ni tiko tale ga na itabagone. Vakavinavinaka vakalevu ni tiko rawa ena mataka nikua. Ni kila tiko na toso ni gauna. Yaco mai na gauna ni sa na dabe toka kina e liu oqo. Ni qarava vinaka na nomuni itavi ni vuli kei na nomuni vakarautaki kei na veiliutaki vakaturaga, vakavanua se vakamatanitu se vakalotu. Mai dua tiko ga noqu itavi, meu vakuria tiko ga kina na veika era sa vakaraitaka tiko vei keda na vakailesilesi nikua. A vakasa tiko ga na kena levu. Vinaka saka vakalevu turaga na iliuliu ni matanitu. Na vosa sa mai tau saka na mataka lailai saka nikua. Vinaka saka vakalevu na kena vakataudeitaki tiko na itavi saka ni matanitu ni na mai vakayacora saka. Vinaka saka vakalevu na vosa momona, vinaka saka vakalevu na ivakasala, vinaka saka vakalevu na vosa vakatama. Mai tauci saka tiko na mataka lailai nikua. Ena kena sa mai vakasukai saka tiko na Native Land. Ka levu saka tiko na vakavinavinaka na veivosa momona sa mai tau ena mataka lailai vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na nomuni veitavi ena mataka lailai vinaka saka nikua. Sa da yacova saka mai na tikina e ua. Eda sa vakanamata balavu tu mai kina. Vinaka. Na vanua o Nobu, na vanua o Tilivasewa. Na vanua vakaturaga na Daka. Sa toro voleka mai na tikina e ua. Sa oti saka ga qoka, sa na veisau toka. Me sa na veisauligataki na kena taukeni na uma qele qoka mai na matanitu kei na ligada tu na taukei qele. Ni bera saka ga ni mai soli na ivola tabaki, na kena vakasukai na G2, na kerea saka mada ga na turaga talatala me dua mada ga na nona masu vakalougatataka saka kina na veisolisoli sa na vakarautaka saka edai. Vinaka saka. Dua na noda masu. Na masu mada. Mami sa lako mai vei kemuni na Kalou, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou ni neimami qase, na Kalou ni vanua oqo o Viti, na Kalou ni vanua oqo o Nobu, na neimami Kalou. Mami sa cabe mai na nomuni serau ena siga levu edaidai me keimami vakarau vakanamata ena itavi bibi ni kena soli na qele lesu tale vei ira na kena itaukei. Mami sa vakanamata vei kemuni na Kalou, ni sa taukena na vanua, na veika kece ga. Ni ceguva, ni vosa vakalougatataka na veisolisoli oqo. Sa kaya na nomuni vosa, na ka keimami vauca mai vuravura e vauca i lomalagi, ka mami sereka e vuravura e sereki mai lomalagi. Mami sa masu na Kalou ni na vakatabuya na veisolisoli oqo me donu e matamuni na Kalou, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, me yaco kina na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Mami sa cabora tiko vei kemuni na siga edaidai. Mami sa kerea na Kalou mo ni vosa vakalougatataka ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me dokai ka vakarokorokotaki kina na yacamuni. Caba na masu, cabori na veisolisoli oqo kei na kena veika kece ga vei kemuni na Kalou yalo, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Caba na masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni Jisu, emeni, emeni. Emeni. Vinaka saka vakalevu, turaga talatala, sa sureti saka na turaga vunivola tudei ni tabana ni qele ni matanitu kei na iyaubula. Ke ra sa rawa ni mai solia saka na ivola tabaki. Suris, saka sara tiko ga na nodatou vulagi dokai. Vaka saka tale ga kina na Tui Nubu, Taukei Tilivasewa, kei na mataqali vakaturaga o Nadala. Ke rawa ni tu na gole saka ga mai na vatavata sa toka na nodatou yasana mawi sa na mai caka saka kina na handover se na kena soli na ivola tabaki ni kena soli na NG2. Sa sureti saka na turaga na Prime Minister na iliuliu ni matanitu kei ratou saka na turaga ni vanua. Dua saka tale mada na ivakasosou levu. Na sa vakalevu se turaga na iliuliu ni Prime Minister sa mai vakataudeitaki edai na kena sa mai suka na uma qele qoka na Native Grant 2. Vakavinavinaka saka vakalevu na kena sa mai soli saka na ivola tabaki Native Grant 2. Na kena gauna saka qoka, au kila ni sa ratou marau tiko vakalevu na lewe ni mataqali o Nadala, na vanua saka o Nubu, vanua saka o Tilivasewa. Na siga lagilagi edai na kena sa mai vakasukai na ivola tabaki. Sa soli saka na gauna ena vanua me dua saka nodra vosa ni vakavinavinaka. Vinaka saka. Sa tiko sobu saka na turaga na Prime Minister, na iliuliu saka ni noda matanitu lomani o Viti. Ena nomuni vanua saka, na qora vakarua vei na turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa tu sobu saka na veitacini vakaminisita ni tiko saka na siga levu edaidai. Tiko saka na liuliu ni veiqaravi ni matanitu kei na veitabana duidui ni mai tiko na noda soqo bibi marautaki ena yakavi saka nikua. Tara saka nikua. Au mai tekiduru saka ena vuku ni vanua. Na turaga veitacini eratou tawana saka toka yani na nomuni veidelana. Tekiduru saka ena vanua vakaturaga o Nasoqo. Kena itaukei, turaga na Tui Nasoqo. Tekiduru saka ena vuku ni vanua o Tilivasewa. Vei ira saka na turaga na Tui Causa. Nubu. Vei ira saka na turaga na Tui Nubu. Mataka duatani vei keimami na mataka nikua. Keimami sa nanamaki sara mai kina vakabalavu. Keimami sarava voli e dua na vucu, e dua na matameke. Keimami sarava tiko ga ena pepa, keimami sarava tiko ena monalivaliva, keimami sarava tiko ena walesi, Keimami sarasara tiko yani kina na lewe ni vanua ena vanua makawa Colonoca. Na saravi tu ga na matameke oqo ena kena bula toka na matameke vata kei na kena ivakatara mai na koro turaga mai Suva. Keimami rogoca vakayawa toka yani na bula ni vakatara, na bula tale ga ni matameke. Voleka yani keda na mataka nikua, veisau na matanicaki. Via draki ucauca toka na vica na siga sa oti. Sa tevu kacabote mai e dua na matanisiga vou, veisau na matanicaki. Sa vaka tale ga me keimami rogoca ni sa toso voleka mai vei keimami na vucu keimami sarava tu yani vakayawa. Ni sa mai toka na nodratou dela ni vanua na turaga veiwekani, veitacini. Au mai tekiduru meu kena tamata ena siga levu edaidai. Sega ni dua na vosa matau se vosa e veirauti me keimami na dolea se me keimami cavuta na neimami vakavinavinaka ena vuku ni qaqa ni vucu vata kei na matanimeke. Sa kau mai vavoleka vei keimami me keimami mai sarava ena mataka tale edaidai. Vinaka saka vakalevu na yalo vakatama. Vinaka saka vakalevu na yalo vakaturaga. Sa dua na gauna balavu na kena tu ena liga ni matanitu na nodra iyau na dela ni vanua vakaturaga. Keimami marau, keimami vakavinavinaka ni ra vakadonuya na neimami qase ena dua na musu ni gauna me soli e dua na tiki ni neimami iyau me qaravi kina na bula raraba ni noda vanua. Me vaka saka na sasaga balavu era sasaga tu mai kina neimami qase, keimami raica ni sa bula vinaka na matanitu, sa cici, sa kaukauwa, me sa yalo vinaka saka na matanitu me sa lesu mai. Matanitu veitaravi sa sivi. Ia keimami vakavinavinaka na matameke mai na Vualiku, na matameke na nodra na turaga na Tui Navatu. Sa qai koya na matameke keimami waraka tiko. Sa mai vakajinijinitaki vei keimami ena mataka nikua. Keimami cavuta kina na neimami vakavinavinaka levu. Musu ni gauna keimami bula donuya. Ka dina taucoko na nodra vosa na assistant director, na nodra kerekere na turaga ni mataqali Nadala me ra donuya na gauna me suka mai kina na nodra iyau. Keimami vakavinavinaka ni tu na yalo vakaturaga e veivakabauti kina na matanitu vata kei na vanua. Me rawa ni kerekere na vanua, me vakabauta na nona kerekere na vanua na matanitu. Luluvu tiko vakalevu na turaga ni mataqali na mataka nikua. Au talai saka ga mai meu mai gusuna na mataqali o Nadala na nona vakavinavinaka. Cecekia ni sa mai soli lesu tale me vaka na kena ivola tabaki sa soli rawa ena mataka nikua. Keimami yalodei saka tiko na turaga na iliuliu ni matanitu. Dina beka ni sa soli vei keimami na qele me sa suka lesu tale mai. Ia keimami na rai saka tiko ga yani ki na itikotiko ni veiliutaki ni matanitu. Keimami na rai cake yani ena vuku ni kena vakatorocaketaki, ena vuku ni kena tovolei me qaravi eso na cakacaka me liga vata kina na matanitu kei na vanua. Ena vuku saka ga ni bula rarava ni noda vanua o Viti. Vuqa na isolisoli era sa solia na turaga Tui Nubu kei ira kena veituraga bale era tiko ena dela ni vanua oqo. Matata saka tu vei kemuni na vanua ni qaqi livaliva mai Monasavu, na vanua ni qaqi livaliva mai Poafo se mai Nadarivatu. Ena vuku saka ni qele sa suka mai nikua, keimami rawa ni kaya saka ga eke, keimami tu vakarau meda mai liga vata me rawa ni vakatorocaketaki na dela ni vanua. E yaco na tiko sautu vei keimami na lewe ni vanua, tiko sautu vaka tale ga kina na noda matanitu. Vosa saka e vica keimami, au duri saka mai nikua, duri saka na mataka tale edaidai, meu gusu ni vanua, gusu ni mataqali, Meu cavuta na vakavinavinaka levu. Kena sa mai qaravi rawa e dua na cakacaka. 43 na yabaki na neimami vakamuria voli mai. Mataka nikua sa mai cava na ilakolako ya, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Tiko sobu saka na turaga na iliuliu ni matanitu. Tiko sobu saka na turaga na minisita ni qele kei na iyaubula. Minisita ni veika vakaitaukei. Turaga na minisita ni teitei. Kemuni na vakailesilesi vakamatanitu na kena veitabana duidui. Au duri cake, au tekiduru ena vanua, na vuku ni vanua o Soqo, vuku ni vanua o Tilivasewa, ena vuku ni vanua o Nubu, ena vuku ni mataqali o Nadala. Meu cavuta na neimami vosa ni vakavinavinaka, sa vakasala na kena levu.